Duhdawt zetmi zumtu u le nau pawl, Bawipa ih daihnak cu nan zate tlunah um hram seh. June thla ni 5 ni ih kan siar dingmi pawl tla cu Dungthluntu a tumpi 22 a fate 30, a tumpi 23 fate 6 ihsin 11 tiang le Saam hlabu cu 16, 1 ihsin 2, 5, 7 ihsin 11nak le kan Gospel cu Johan tumpi 17 a fate 20 ihsin 26 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel Ca Thianghlim ka run siar ta hrih pei. Anmah hrang lawngah thla ka cam a si lo. An thusimmi a thei ih keimah i zumtu ding pawl hrang khalah thla ka cam. An zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam. Ka Pa, nangmah cu ka sungah na um ih kei khal na sungih ka um vekin annih khal ka sungah um ve hram hai seh. Nangmah in i thlah hi leilung in an zum theinak dingah annih cu pakhat ah cang hram hai seh. Nangmah le keimah cu pakhat kan si vekin annih khal pakhat ih an can theinak dingah nangmah ih i pekmi sunlawinak kha anmah khal ka pek ve a si. Annih pawl cu pakhat taktak an si ih cuticun leilung in nangmah ih thlahmi ka si ti a theihnak dingah le keimah i duhdawt vekin annih khal na duhdawt ti an theinak dingah kei cu anmah ih sungah ka um ih nang cu ka sungah na um a si. Ka Pa, nangmah ih i pekmi ka sunlawinak hi annih in an hmuh theinak dingah nangmah in annih cu ka kut sungah i pe zo. Anmah cu keimah ka umnak poh ah um ve hai seh ti ka duh. Ziangahtile leilung semsuah hlan ihsin i duhdawt zo. A dingmi ka Pa, nang cu leilung hin a lo thei lo, sikhalsehla kei cun ka lo thei ih annih in nangmah ih i thlah hi an thei. An hnenah na hmin cu ka phuang zo ih ka parih duhdawtnak na neihmi hi an sungih a um venak dingah le keimah khal an sungih ka um venak dingah na hmin cu ka phuang vivo hrih ko ding, tiah thla a cam. Bawipa Thuthangṭha a si. Kan Gospel Ca Thianghlim kan siarmi sungah kan Bawipa Jesuh ih thlacamnak thu kan siar a si. Kan Bawipa Jesuh ih a thlacamnak cu ziang a si tile a fate 21nak sungah an zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam a si. Kan Bawipa Jesuh nih cun pumkhat taktak ih kan um ding kha Jesuh duh bikmi a si. A thlacamnak a si. U le nau pawl, kannih Khristian zumtu pawl hi kan kaa in cu Khrih ah pumkhat kan si kan ti rero ko nain kan si taktak maw? Kan ruahdan, kan fehdan, kan zumdan pawl hi a bang aw maw? U le nau pawl, Baibal nih cun Efesa tumpi 4 a fate 5 sungah Bawi pakhat a um, rinnak pakhat a um, baptisma pakhat a um, ti a si. Khrih ah pumkhat kan si ahcun Bawi pakhat lawng a um ding. Kan zumdan khal a bang aw ding ih tithimnak baptisma khal pakhat lawng a si ding. Pumkhat timi remawknak um lo pin pumkhat si a theih ding maw si? Pumkhat timi cu remnak, khat le khat thungai awknak, theithiam awknak a um a ṭul a si. Thungai lonak le khat le khat theithiam awk lonak in Khrih ah pumkhat kan si thei ding maw? Mithianghlim Paul nih ziangtin a sim? Efesa tumpi 4 a fate 2. Thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh. Duhdawtnak nan neihmi kha pakhat le pakhat nan zawi awk theinak in langter uh. Thlarau in a lo pekmi pumkhat sinak kha ṭunghmun dingah hmunkhat ih a lo ṭemkhawmtu ih remnak in hmunter uh. Pathian in a lo kawh tikah a lo kawhsanmi ruahsannak cu pakhat a si vekin ruangpum pakhat a um ih thlarau khal pakhat a um. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih cu pumkhat pakhat hmunkhat ih um si a duh. Vun ruat hnik uhla kan Khristian pawl pumkhat kan si taktak maw? Kan Bawipa Jesuh nih Piter hnenah, "Nang hi lungto na si, hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding," a ti. Ka kawhhran ti a si. Ka kawhhran pawl a ti lo. Pakhat lawng a ti a si. Leitlun ah Khristian pawl ṭhek 43,000 lai a um zo. Mangbangza ngaingai a si. Ziang ruangah hi lawmlam in a tam thei? Mithianghlim pawl ih in simmi kan thlun lo ruangah tangdornak a um lo, thinsaunak khal a um lo, remnak a um lo, thungainak a um lo. Kan Bawipa Jesuh ih a rak dinmi kawhhran hi 1517 hlanah buainak zianghman a um lo. 1517 hnu lawngah pawl ṭheknak a um a si. Pawl ṭhektu hmaisabik cu Martin Luther a si. Mi hrekkhat nih kawhhran remṭhatu an ti. Martin Luther hi puithiam pakhat a si. Pathian hnenih thukamnak neitu a si. Asinain hruaitu ih thu a ngai lo, tangdornak thinsaunak a nei lo ruangah a puithiam sinak khal a tansan ih amah thu tein Lutheran Church timi cu 1517 ah a din a si. Martin Luther hi misual maw, miṭha a si ding? Amah in kawhhran a remṭha thei ding maw? Lutheran kawhhran ihsin Anabaptist a run suak 1521 ah. Cuihsin Anglican a suak lala. Tu ahcun Jesuh zumtu kawhhran hi 43,000 lai a si zo. 43,000 pawl hi Khrih ah pumkhat kan si kan ti ding maw? Kan Bawipa Jesuh ih a thlacamnak ahcun kan zatein pakhat kan si theinak dingah thla a cam a si. Bawipa Jesuh nih ziang a sim hrih ti le Johan tumpi 10 fate 16 sungah, "Hi tuurual sungih a tel lomi tuu dang ka nei, annih khal ka fingkhawm ve hai ding. Ka aw an thei ding ih tuukhal pakhat hnuai ah tuurun pakhat ah an cang ding. Tuurun run khat, tuukhal pakhat cang ding hi Jesuh ih thlacamnak a si. Tuukhaltu ih thungai loin Jesuh Khrih ka zum ti a ngah lo. Mah duhdan te men in Pathian biak a ngah lo. Bawipa Jesuh nih vancung ram a kai hlanah a thuneihnak pawl cu Piter hnenah a pek a si. Piter ih thuneihnak a nei tikah Piter thu ngai loin Pathian kan zum ti a ngah nawn lo. Jesuh nih a sim a si, "Na thu a ngaitu cu ka thu ngaitu a si. Ka thu a ngaitu cu Pathian thu ngaitu a si," a ti. U le nau pawl, inn khaltu hi tu ahcun Pope Leo a si. 267nak a si thlang. U le nau pawl, Piter ih in simmi Piter kuat khatnak tumpi 3 a fate 8 sungah a netnak ih ka lo forh duhmi cu ruahnak khat le thinlung khat in um uh. Unau bangin pakhat le khat duhdaw aw awla zaangfahnak nei in thinlung nem in um uh, a ti a si. Ruahnak khat lo le thinlung hmun khat loin Khrih ah pumkhat ti a cang thei lo. Ruahnak khat le thinlung khat in um uh, in ti rori a si. Zumtu le nau pawl, thudik thuhmaan a hawl thiamtu si kan zuam cio pei. Bawipa ih a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.